Kasangay ta asawa. Kat sigurado nga agur-uray ang kanya. Maragsakan lakid dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsing kan kwentas. Oh, da nagpalangan iti dalang ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakabungot na. Imasidag ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Sugat ko. Sino tinanggandak itibiyag ko? Sino? Agparbang ka. Amangan wagdara ti sugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asino man ang nakabasol kanyag. Awan asik iti uray asino man ang nakabasol kanyag. Agpaggadlakid di tibiyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutan ko. Nga uray pa'y ni patay. Katukad ti basol. Asino ti awan basol na. Asino ti nalinteg. Itultuloy tayo kadilata ti agbasol. Itulok mo kadi at agabwen na ka ti kinarugit ken kinadakas ngagpaay kadagiti saan analinteg apanggep. Gun udem ti aglaplapusanan ken awan kaasping na aragsa. Gapu iti kinaturay ken kinadakas mo. Ngem anya ti katukad ti basol mo. Katukad ti basol. May samanen a nobela asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Napalabas, nakita ni Margarita ti sasangpet daligaya iti farmhouse. Naimatangan na ti panangkibin ni Francis ken Juana ket kastaunay manen ti suron na. Iti maysang aldaw, napan iti farmhouse ket napan na pinagsasawan ni Ligaya. Agkakasakit dagiti insawang na iti daytoy. Isu asaanen a nakapagteppel ni Ligaya ket sinungbatan na. Agingga adimteng ni Nana Pipay ket inanawa na ida ket pinarwar na ni Margarita. Iti farmhouse, binaliktad ni Margarita ti pasamak ket sabali ti impulong na ken ni Francis. Ngem ni Ligaya pay lang ti kinanunungan ti baro. Nakunamet ni Margarita anasaysaya at langan amapan aglemes iti kaadalman apaset ti karayan. Iti daytamet lagundaway. Agsarsarita da Ligaya ken Nana Pipay. Agduaduan ni Ligaya no ituloy na ti makikalaysa ken ni Francis. Itagagayem, tenggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Katukad ti basol. Sikaman ti pagdamagak balasang ko. Ay ayatem ka di itinapudno ni Francis. Uwan, Nana. Matlagayam. Nukas ta nga road, awan parikot. Agragsak kakit de. Tamaaddaan ka itinapudno nga asawa. Ikalay sana ka ni Francis. Panunutag pa yan na imbag. No makikalay sa akin ni Francis, Nana Pipay. Ha? Uwan, Nana. Ngamin, husto ni Margarita. Saan asyak ti may karika ni Francis? No di kat iso. Ngamin kat... Ala, di mon ituloy ti kayat mo nga ibaga. Basta ti makunak, awan parikot kada kayo kin ni Francis. Sige balasang ko.
No kunam apanunutom pa'y anaimbag. Sige, aramidam. Dito'y tatirasa nga agsarita, Francis Barok. Tapno saan amang agniligaya ti pagsaritaan ta. Wen, nanapipay. Anya ka diti bagayo? Saan ngamin akayat niligaya nga ibagakan ka ti inaramid ni Margarita itay aldaw. Imay dito'y farmhouse. Ket agkakasakit timbagbagaan akin niligaya. Anya dita, nanapipay. No asino nga takano ti karup-rupa ti anak na. Diyay nga tanang sikog kwa na, wano iso nga ina. Wano adda nga tamat immalaan na ka. Ta siguro ka no, kat may sa ti siledyo itirabi eh. Anya? Ay, uray siyak, Barok. Diyak kumakayat nga ibagakan ka dayta. Ang umnaskan laang amaamwam, no anya ti ugali ni Margarita. Nanapipay. Gapo iti dayta, mabainan ni Ligaya. Kasta ti maawatak. Mabait iti anya? Imparupakan kwa na ni Margarita. Asaan ang maikarikan ka, gapo iti napalabas na. Iso nga ita, agduaduan ang makikalaysakan ka. Anya? Kuna na apanunutan na pa'y anaimbag, no makikalaysakan ka. No kasta. Saan ko nga apuraan ang makikalay sa kanyak? Ngam ipariknakyan ko na ti kinapatag na kanyak. Ket, no talaga adi na kaya ti makikalay sa kanyak. Awan ti mabalin ko, nanabipay. Ngam kit di, at daaklat ta tumulong kan ko na. Barok, Ikan tayo niligaya iti panawan ni Agamires. hala, kasta nga rod ti aramiden tayo. Ngam numabalin, saan kuman ngam umay dito'y farmhouse day ti a Margarita. Nanabipay. Siya kun ti mangibagakin ni Margarita, iti dayta. Salbag da dya dinggas Liklik-likan nak. Apay kumaliklikan na ka. Diyak amo. Ngam iti agsabat kami kuma. Limiklik iti dalan na. Nalabit adi na kakayata kasarita. Oh, pagan anok nga imat akasarita. Di oray saan kami nyagsasarita iti talo atawan, amo. Apay, di mo ka di maamiris, no apay adi na kakayat akasarita ni Dinggas. Kaya no apay alikliklikan na ka. Anya ko matirason. No di kat langgong Di na kayat ngagdinanog kayo manen. Ha? Amo mangkuan, masirip ni Dinggas nga uray kas ano. Saan nakasken ka adarasudos? Awan babain mo. Ni amo mat. Saan kit din? Ala, di kay sagana tilugan, tagsublitan ni Jeron Rono. Wen, amo. Ni Dinggas ti makamo ditoy. Total, nalpas mo ti happy house dito purpurikat. Daytan tulangan mang papintas iti aglawlaw ti aramiden da. Imayak diti balayo. Takayat kakasarita iti nalapat, Margarita. Anya dayta Francis. Sige. Ibagam laang. Maipapan iti anya ti pagsaritaan ta. Wenno, mabit laang. Tamang saganak pa iti pagsangwan ta. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Saanen? Nabsugak pa'y. Sige. Anya nga ro ti pagsaritaan ta, Francis? Margarita. Jack kaya ti panagsasaom ken niligaya. No kasta. Nagipulong gayam kan niligaya. Saan nga iso tinagipulong? Ngam na sa uamin kanyak ni Nana Pipay, dagiti insawsawang mo ken niligaya. Sige, Francis. Kas itinakunakan ka. Addakan kan no dayjay aligaya ti ad-ad apat jam.
Anabiit mo pa'y laang anam-am mo. Ngam iti siyak ngam mom sipod pa'y ubing ta. Margarita, Jack kaya ta pagsasawam ni Ligaya iti saan a nasayaat. Nasayaat a tao ni Ligaya. Gayem ka. Ket no dadaulam day ta panaggayem ta. Nasaysaya at langan nga aglinipat tan kas agayam. Anya? Napatid ka kanyak. Gapot aggayem ta, Margarita. Ang pangasim ko ma. Saan mo pasakitan ti babaeng ay ayatag? Tanong masaksakitan ni Ligaya. Masaksakitan anak man. Bilibak mo't kan kuana. Naglaing at talaga, Francis. Diyak ka mo, no anya tinaramid na kan ka. Tanain love ka adagos kan kuana. Idinto taagdadagsan pa'y idi. Laglagi pong tiimbagak, Margarita. Saan mo kuma adadaulan ti panaggayem ta? Nasaya at tada ka diti balayo, Simon. Kaya't ka makasarsarita. Sige, agtugaw ka. Tamang isagana kiti pagsangwanta. Saanan? Awan mo't latiganas ko amangan iti uray anya. Ngamin, kaya't kon timatay. Anya? Ni, apay ngay. Wen, Simon? Ngamin, talagang imparupa kanyak jay ay ayatak. Adinak ay ayatan. Ni ka di, Sir Francis? Wen, Anyang harot niya'y. Awan mabalin mo, no kasta ti kunana. Tano talaga ngay ayatan na ka. Diin kalay sana ka kuman. Ngamin, idi pa ilaang agkuy-kuyog kayo. Kat ti amo ti katuan, kat ada relasyon nyo. Simon? May salaing taramida, Margarita. Aklonam ti kinapudno, asaan na ka ngay ayatin ni Sir Francis. Kat kas itinakunakin ka, adda sa bali nga ayat nga gururay ken ka. Sa bali nga ayat. Wen, Margarita. Nalabit asaan ani Sir Francis ti paraken ka. Iso nga adda pa'y sa bali nga ayat nga gururay ken ka. Naimbag nga oras mo, among. Agkape ka. Itimblang ka iti kapem. Sige, hindi mo kasamitan ah. Wan, among. Oh, ada ka di ba ba ije lugar yo, dagimay? Ada, among. Ada ayamat lugar nga awan ti babay na. Ado ati babay ije lugar me. Apa yang amin aya, among? Kasapulak ti babae nga agpay iti may kadwa apiaws ko. Ay! Awan tinapintas ije lugar me, among. Nagpapangit di amin nga babay ijay. Siyak lang tinapintas. Anya? Wan, among. Kan, ada amin ti asawa dangay. Ada pa'y anak dan, ah? Agdan, pa'y ati anak dia. Anyang agdan? Agsasaro, no? Anya? Sa balilangan nga babae ti alaan niyo, among. Kas kumakine, kine. Kas jet alaan niyo nga babae. Dagimay, Apay, among. kaya't mo ka diti agyan ijay happy house? Siyak, among? Anyang ay taramidak iji happy house. Uray niya trabaho, aramidam. Saanan, among? Ito yakla takit sinan. No ipandak iji happy house. Di pakit din awan ti agluto iti naimas nga kanan niyo. Wen. Alang arudan. Agluto kan, tani, aldawan. Wan, among. Ayabandak to ije happy house na makaluto kayo, ha? Areglado, among. Wan na naagno. Kung nakit din ni among astor nga ayabak ka no ti babay ije lugar mi nga agtrabaho iti happy house na.
Iso nga imbaga ka nga. Laad amin nga babae ijay lugar me. Kan adate asawa dan. Anya? Ngam kinapudno na. Nanagno. Nagpipintas dia ka di. Nagpipintas di babalasang ijay. Agre-read pa ati ping da. Agros-rosi shakes da. Aya. Pati ang iwat da red. Anya? Saan ka di? Joke ko lang. May sak nga kapintasan ijayan me. Kasta ka di, dagimay. Una na agno. Kan nutong palakti imbaga ni among astor. Di pakit din guranda ko dagiti kakalugarak na naagno. Yeah. Katno ko na pa ni among agtrabaho ka no ijay happy house na. Kadyak mat nga rod kayat. Apay, kasla kaya kene. Imbaga na dayta. Una na agno. Kat ko na ka nga dito yaklat na kitchen. Anya nga gapo nga agtrabaho ak iti happy house na nga kuma. Ay, balasan ko. Tadi mo amuno anya talaga ti aramidan da ijay. Wan nga roda. Iso nga ito yaklat na kitchen na. May mayat pa ito'y. Ala, balasan ko. Isagana tanda giti nateng. Apag isunto inton malina yun ti inapoy. Isarunutan ti sidaan alutuan. Sige nga rod, nanagno. Ay na, nabang aranak ngay minong iti danong. Ne, apay akasta ti panangkitang kanyak dagimay. Uwan ata. Anya data? Apa nga kasta data iskart mo? Apay man ang t-skirt ko. Saan mo't anakiting ang? Naka-skirt ka nga agpaiso iti ati dug ngam. Adamat pisang na dito likod. Islit dait na. Apay, italaang ang nakakita ka iti kasting nga skirt. Saan? Nga madyang nga rod nga kit-kitaan data? Sapay lalaki mat nga rod ti kakadwa tayo itoy. Kut, kayat to payakit kitain ni Dinggas. Anya? Wan, dagimay. Magustuhan to pay ni Dinggas ti kastoy abadok. Napimpintasak ka no kastoy ti kawas ko. Nakakidin, mawant importante nga ibagam. Di ka agdisorbo iti trabaho itoy. Sige. Agyaman iti danom, dagimay. Taxi, kama sa sumpa. Anya data nga? Ay, kine-kine ka no nga magmag na nga. Igagagara na. Ay! Kan... Apa nga kas diya ko na na? Kayat ka no ni Dinggas nga kitaan ti kas diya nga baduna. Ish! Oh, apay ligaya. Nakalidliday ka mat. Madlaw di tarupa ang balasang ko. Ngamin, nana. Kas lang ngamin nakababain. No makikalay sa akin ni Francis. Day tamanen ti pampanunutem. Nana, Basta ti makunak, agtalag ka kin ni Francis. Panunutem nga ay ayaten na kaunay. Kat nakasagana amang ikalay sa ka. ngam nana. Anya nga rod ita ti kayat mo ama pasamak. Agawid kamin sa laangan ijay balay. Nana Pipay. Ha? Sa anak ama ikarikan ni Francis. Ay saan abalasan ko? May mayat no dito'y ti pagnaudan nyo. Iti kasta, adda kami at tumulong kan ka amangaywan iti anak mo. Nana, Unay kalakit din aya. mabainak namin at talaga ka ni Francis. Kasladyak kayatan ti makikalay sa kankwana. Nakaala kon iti sabong nga ikabil ko iti plurera. Nana Pipay? Margarita. Mabalin ka de nga uray di kan umay dito'y farmhouse. Ha? Saan ko ayim imot to'y farmhouse, balasang ko. Ngam saan nga minin anasaya at di mapaspasamak ita. Iso ano mabalin, saan kan ngom umay dito'y? Di naktupay lapdan ni Francis, Nana Pipay?
Da kayon tulakit din ti mangiparit. Margarita balasang ko. Saan kumamot akas ta? Amom balasang ko. No maaklon mo kumaasaan asikat ay ayatan ni Francis. Dinasayaat ko ba? Anya? Hunmat. Di mo ngamin maaklon. Iso anaragsak ka amang paspasakit itirik na niligaya. Pudno mat dagiti ibagbagak kan kuana? Saan ka di? Sige, kunauntan apod no. Nupay kasta, inayatlat ta ni Francis niligaya. Ay ayatan dati tunggal maysa. Iso apang nga asim ka di balasang ko. Saan kan amang riribok pay? Naragsak da adwa. Iso adi ka kumamang lilibag. Niligaya ti lilibag. Iso tinagdadaol iti napintas a relasyon mi ka ni Francis. Relasyon niyo, anain kabsatan? Kwa, nana? Nainkabsatan ti pangibilbilangan ni Francis ka. Kabsat a babae. Saan ket akaayan-ayat? Iso aday ta kumati aklunem balasang ko. Iso sige, ingkan. Ket pang nga asim, ta saan ka kuman nga umay dito'y farmhouse. Nay, si kamot gayam day tamasabat kaw, basang. Nay, nakamisuot kamay. Nagado ang masabat ko? Si Kapay? Kasta talaga basang. Nay na, nagpintas mo day tapaldam. Ay na, maibagay launay kin ka. Akasla in ka makidit iyay sintro Anya? Napintas ka, basang. Maibagay kin ka, tapaldam. Kasta kuma akanayon. Di agminar akanayon ti kinapintas mau. Adulakit day ababaraw ti agrayo kin ka. Che! Nagadukit din ngay bagbagam? Na, Dita ka man laangan? Adto'y tidanom nga inumam, kabsat aman siya. agyamanak, kabsat pipay. Ay na, mayat ti lamiis na. Ado ti prutas nga insangpat mo. Wen, pinaunanak ni Francis. Tayawid ko kano dagiti prutas. Tapno adda ka ninyo. Nang runa ni ligaya. Una. Wen gayam. Nasabat ko ni Margarita. Dito'y may tinagapuan na. Jak ammo no anyamanen tiranta na dito'y farmhouse. Saan ko pinastrak? Pinapanaw kon. Taamangan numapan naman ng pagsasawan ni ligaya. Sapay kaan anak namut nga rod. Narigat no anyala ditan ti mapampanunot na. Kalpasan na, agsangsangit tumanen. Inton kwan mabignat toket iti kasasangit na. Hay, Iso adya kun intulok ang makastrak dito'y farmhouse ni Margarita. Agyaman na, Francis. Nadanon ka dito kaprutasan. Aday di bodega ti meriendata. Inak to alaan no oras ti merienda. Sige, Ay, wen gayam, Francis. Amom ka di abastos sa talaga dayjay alakay amansyo. Anya? Inak ko mamakisarita ka niligaya. Tagkid dawak iti despensa. Ngamin, naamiris ko ama diti panagsasaokan ko na idi. Dinak pinastrak ni Nana Pipay. Pinabainan nak, Francis. Wan, dinak pinastrak ni Nana Pipay. Ta sa anak ka no may kari asumrag iti farmhouse.
Margarita, Kat ngimat lakay amansyo. Jack kaya't tinaramid na kanya. Apay, Francis. Nagdakasak ka dila unay. Takas to'y ti aramidan da kanya. Nabayag kan agam ammo. Kat si kaamis mo ti makaammo iti ugali kan aramid ko. apay, anya ka dito inaramid kan kanitataman siya. Linukaisan na ti paldak. Anya? Juan Francis, kuna naasaan ka no abagay kanyak ti paldak. Kat kayat nangay katek. Ala, Margarita. Aramidam ti trabahom dito. Tama pa anak iti ka natagan. Ada aramida ki dyan. Francis, Di na kumasingain. Tanapatag ita kanyak ti tunggal oras. apay Francis, saan ka mamati iti ibagbagat? Margarita. Sige, no talaga andang kasakiti matang mo. Sige, nasaysaya at langan ngayon nakaglamas iti kaadalman apasap ti karayan. Oh, Ditakan, nasaysaya at ang namatayan. Margarita! Nagtarayan. Kat nagturong nga agpayso iti dalan amapan iti karayan. Mapanag iti kaadalman apasap ti karayan. Gibusak lang ang tibiyag ko. Karayan! Aglayos ka! Tayanag na kuhan! Ni Francis, sinurat nak dito'y karayan! Malapdan nga ta ni Francis ni Margarita iti kayat na nga aramidan. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol! Nobela ken iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga estasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Hello friends! Kadagiti saan pa yan nakasubscribe kan follow iti FB page tayo iti stasyon kastamatan iti YouTube channel tayo. Please subscribe kan paki-like, share and follow. Ti FB page tayo kat Mountain Province Broadcasting Corporation. FB page ti stasyon tayo. Kan ti YouTube channel tayo kat DCWT 540 DCWR 99.9. Please like, share, and subscribe. Ay siya gayam apo ni pagayam yung General Moite Diaz. Agak-akam nga dagimay iji drama katukad ti Baso. No, kaya tiyo nga diyang gandiya jay drama me uno buyan mapang kayo iji YouTube channel me niya. Tabuyan nyo amin nga drama ija ta. Ay denggan nyo ta. I-upload mi amin ija nga drama. Kan syakmat lang apo ni kuanang ijay drama nga Kapitan Enteng. Thank you!